La blonde. Elle est blonde. Elle est blonde. Non, moi c'est moi, Eva Longoria. Eh, c'est quand même dingue, les filles. Quoi? Bah, qu'on soit là, comme au bon vieux temps, toutes les trois. À picoler, à raconter des bêtises. Tu m'étonnes. Et tout ça grâce à Facebook. Mm. Ouais, c'est vrai. Ça fait quoi? Ça fait 6 mois qu'on s'est retrouvés. Grâce à... Mais grâce à qui, d'ailleurs? Je sais plus qui a retrouvé qui en premier. Oh, attends, on s'en fiche, non? Ce qui compte, c'est qu'on soit à nouveau réunis, non? C'est clair. Allez, à la vôtre, les nanas. Allez, encore un petit peu. Oh non, merci. C'est trop. Oh, on va être saoul encore. Il n'y a plus de munitions. Je vais à la cuisine en chercher. Hein. Bon. Bah, moi, dans ce cas-là, je vais aller faire un petit pipi, ma Jojo. Ah bah, ravie de la prendre, ma grande. Bon, bah, attends, je vais en profiter pour me fumer une petite clope dehors. Au fait, c'est moi qui ai retrouvé Julie en premier sur Facebook. Mmh. Oui, c'est vrai. Et d'ailleurs, quand j'ai vu ta demande d'amis, j'ai lu ton message, j'étais sous le cul. Et peu de temps après, c'était Emmanuel. Ah, mais très juste. Mais d'ailleurs, vous étiez déjà revu une fois, non? Vous ne m'avez même pas attendu. Oh, attends, tu vas pas nous refaire ta jalouse, là? Mais non, je suis ravie de vous retrouver. Ah mais moi aussi, je suis ravie de vous avoir retrouvée. Au fait, vous vous rappelez pourquoi on s'est perdu de vue? Tu vas pas revenir cette soirée, non? Donc vous vous en souvenez? Oh, arrête, Jojo. C'est de l'histoire ancienne. Pas si ancienne que ça. Vous avez pas oublié de me dire que l'une de vous deux était séropositive. Mais c'est Emmanuel! Je m'étais piqué la première, si tu te souviens si bien. Mais tais-toi donc, tu vas te dire des conneries, non? Moi, j'étais pas au courant, moi, au début, que j'étais allée séropositive. Je l'ai su que quelques mois après. Et toi, Julie, t'étais au courant? Ben, elle me l'a dit après. Et personne ne m'a rien dit à moi. Ben, c'est surtout que tu répondais plus. Mais rappelle-toi, tu t'es barrée sans donner de nouvelles. Nous, tu sais, au bout d'un moment, on a lâché l'affaire, hein. Et les années ont passé. Vous avez pas dû insister, ni chercher beaucoup. Oh, t'es dure, là. Mais t'as toujours été dure, d'ailleurs. Notre trip, on l'a fait à trois. T'étais d'accord? Personne t'a forcé? Alors arrête de rabâcher ces vieilles histoires. J'ai la tête qui tourne. J'ai trop bu, je crois. Ça fait 6 mois qu'on s'est retrouvés. On déconne ensemble, on délire. Mais vous saviez que j'avais eu une fille? Ah non? Première nouvelle? Ouais. Elle a eu 20 ans aujourd'hui. Ah ouais? Pourquoi aurait? Parce qu'elle est morte il y a 5 ans. Oh mais t'en as pas une toi décidément. Oh ouais, ça va, je m'excuse hein. Je me sens vraiment pas bien. Du sida. Ouais, morte du sida. Quoi? Je l'ai contaminée pendant ma grossesse. Suite à une piqûre, ça vous rappelle rien? Oh merde. Je te le fais pas dire. T'en rates pas une toi décidément hein. Mais qu'est-ce que j'y peux moi si j'oubliais de prendre plusieurs seringues? Vous avez qui a pas le faire? Et j'y ai... J'en ai marre de porter tout le temps le chapeau. Ah, je me sens pas bien non plus. T'en fais pas, ma chérie. Ça a plus d'importance. Je suis maintenant en paix. Comment ça? J'ai réussi à vous retrouver et vous allez mourir. Pourquoi tu crois que vous sentez pas bien? L'alcool? Non. Salope.
Tu nous as empoisonnés? Et tu crois que tu vas t'en tirer? Ne t'inquiétez pas. Je pars avec vous. Unis jusqu'au bout. Trop tard, ma belle. C'est fini. Mais tu t'en fous de mourir, toi? Oh, moi, tu sais, ça fait déjà 5 ans que je suis morte. Pardon. Thank you.